Lónìí lórí ìkànnì ìlera pípé, ohun tí a máa sọ̀rọ̀ nípa rẹ̀ ni ẹ̀fọ́ gbúre. Òun rèé, ẹ̀fọ́ gbúre. Mo mọ̀ pé gbogbo wa la mọ ẹ̀fọ́ gbúre, gbogbo wa la sì mọ̀ ọ́ jẹ. Ẹ̀fọ́ yìí jẹ́ gbajúgbajà torí gbogbo ènìyàn ló mọ̀, ó gbayì láàárín àwọn ewébẹ̀. Ó sì dára tó bẹ́ẹ̀ tó jẹ́ wípé gbogbo nǹkan ara rẹ̀ kò sí èyí tó ṣòfò níbẹ̀. Àti ewé rẹ̀ o, àti igi rẹ̀ ó dára fún jíjẹ. Kódà ìtàkùn èyí egbò rẹ̀ pàápàá ó tún wúlò fún ìwòsàn. Àwọn èròjà tí ṣara lóore tó wà nínú ẹ̀fọ́ gbúre pọ̀. Ẹ jẹ́ ká mú bíi tá a bá mú òṣùwọ̀n 100 gíráàmù ẹ̀fọ́ gbúre. Ẹ jẹ́ ká yànnàná àwọn nǹkan tí ó wà nínú 100 gíráàmù ẹ̀fọ́ gbúre. A ní omi, òun ni ó pọ̀ jù níbẹ̀. Omi ní bíi ìwọ̀n 180 gíráàmù, bíi 82 grams ni omi jẹ́ nínú rẹ̀. Èròjà afúnilókun ó ń bẹ níbẹ̀. Èròjà amára ẹni dán ó ń bẹ níbẹ̀. Èròjà amárale ó ń bẹ níbẹ̀ o. Èròjà tí máa túnú ṣe, ìyẹn náà wà níbẹ̀. Èròjà tí kì í jẹ́ kí àìsàn ó ṣènìyàn ó wà nínú ẹ̀fọ́ gbúre yìí o. Fítámì tí fọ̀dọ̀tí ara mọ́ ó ń bẹ níbẹ̀ bíi vitamin C. Fítámì tí jẹ́ kí a ríran kerekete bíi vitamin A ó náà wà níbẹ̀ o. Fítámì tí mú egungun kó le bíi vitamin K ó wà níbẹ̀. Èròjà amégungun le, èròjà afúnilẹ́jẹ̀, èròjà tí tọ́jú àìsàn àti eegun ara, èròjà tí mú kí ọkàn kó ṣiṣẹ́ dáadáa, èròjà tí mú kí iṣan ara kó ṣiṣẹ́ dáadáa, èròjà tí máa dènà àìsàn tàbí àrùn. Gbogbo rẹ̀ pátá ló wà nínú ẹ̀fọ́ gbúre.